Datang katanya. Anjir, semua ikut tuh lagi kayak kecil. Semua nggak gitu sih. Mau kundrat, mau kewa, nangis aja. Kapal mulai bergerak meninggalkan dermaga. Jam 11 lewat. Kita sudah meninggalkan dermaga. Oh, ini apa seru ya? Oh, Waropen. Oh, Waropen. Oh. Berarti ini berapa menit lagi? Oh, masih 1 jaman kah? Oh, 10 menit lagi. Iya, cepat sekali. Saya di sini tak mengganggu ya? Wih, orang rame sekali. Kita setiba di ini apa? Waropen.
Waropen, kota kecil yang suatu pulau kecil yang ada di Papua. Kita tiba di pelabuhan Waropen. Gila ya. Emang tujuan mana? Iya. Tujuan Serui. Oh iya. Mau turun? Iya. Oh iya, saya ikut ya. Saya juga tujuan Serui. Baru kali ini saya ke sini. Tapi kita punya barang aman kan? Aman. Oh iya. Yang penting kan tidak ada barang-barang berharga atau apa yang tinggal kan. Tidak ada. Kita bukan orang Timika yang bawa sebongkah emas. Berapa lama? Tidak. Hampir sejam lah ya. Ih, sesuatu. Nah, depo tangga sudah. Oh, berarti air dia tinggi. Halo. Bapak sampai di sini? Sampai Serui. Oh, Serui, oh iya. Ya di sini lama. Iya. Botol terbawa. Oh, nasi bening kok udah di atas ini sampai tunggu. Bisa bisa. Dia mau tidak mampu sekarang. Baru awal itu tutup panas. Sekarang kita tinggi langsung. Baru dia turun jatuh berapa kali? Baru ini dia turun. Dia jatuh di sini baru karena jadi kedua di sana baru dia jatuh di mana lagi tabrak motor. Panas tinggi sampai di sisa terus terang kopi terang dia bisa ke punya terang kita cukup dan ketentuan berarti yang itu berarti di Nanti pada saat sudah stop berapa kali baru naik. Kalau kayak begini
orang naik turun dengan sepanggal. Jembatan itu, jembatan yang kecil itu.